Hello, sopite ho, thusim thah ngai kit din nabonchauvin kahin lem kit uve. Tunin sangan mihem banga oging tah a paodohna thusim, Moab lengpa Balak le themgao Beor chapa Balaam in sum le pai sana dangka sanga kitah tah a Pakai thu anit thusim ana ngai kit ute. Hiche thusim hi Mosi lekhabu lina, Number kiti minbu bung 22 a kona bung 24 sunga kona kiladoh ngainom umtah thusim ahi. Balaam hi Israel mi hilou themgao khat Pethor a cheng Beor chapa ahi. Aman phatthei aboh mi chu phatthei chang jing ji, agaosap penpen jong kigaosap jing ji ahi. Balaam in sopi khat aneijin, ama chu Bela akitin Edom leng khat ahi. Israel te Egypt gam a kona ahung kitoldoh lai u chun Amor mite gamsung Bashan a hon ahung kitoldoh kit uvin Moab phaicham Jordan gal lam Jericho a chun ngahmun asemun akingah uve. Hichun Zippor chapa Balak chun Israel thilbol chu abonchan Amor mite abon amusoh keiyin, hijeh chun Moab mite jong Israel te kichatnan adim jing tauvin ahi. Ajeh chu Israel mite atam behseh jeng uvin ahi. Hijeh chun Moab lengpan jong Midian mi upa ho jah a aseijin, hiche mihonpi hin tua hi bongchal in hampa akit mai hela, lou jao aneh chai hel banga, akimvel a um thil jouse aboncha abah gam hel diu ahitai, ati. Hichun Zippor chapa Balak kitipa chulaiya Moab gama lengchangpan Pethor hi Amor gamsunga vadung panga kisa khopi ahin, Balaam chu akousah in hitin agaseisah e. Vetan, Egypt gama konin mihon khat ahung kitoldoh uvin, amaho hi leiset chung adim jeng uvin, chule amaho keima toh kimaito tah in acheng uvin ahi. Tun hungin lang hiche mite hi neihung gaosap peh tan, ajeh chu amaho kei dingin ahat behseh jeng uvin ahi. Ijeh inem itile keiman amaho hi sat jou thei jeng khat ingting, abonchauva hi gamsunga hi kadalmang hel thei ahiuve. Ijeh inem itile nangman phatthei naboh mi chu phatthei achang jin, nagaosap penpen jong kigaosap jing ji ahi ti keiman kahetsa ahije, ati. Hiti hin Moab upate le Midian mi upa ho chu akhut uva phunsan man ding akichoi cheh uvin apotdoh tauve. Chuin amaho Balaam heng ahung lhung uvin Balak thuthot chu aseipeh tauve. Hichun aman jong ajah uva aseijin, tujan hi koma hi geh tauvin, Pakaiyin kahenga thu ahin sei dungjuijin, keiman nangho henga thu hin nungpoh kit tange, ati. Hichun Moab gama leng le lalchate jong Balaam henga ageh tauvin ahi. Chuin Balaam henga Pathen ahungin aseitai, nakoma geh miho hi hoilam koi mi hiuvem, tin adongtai. Chuin Balaam in jong Pathen jah a aseijin, Moab lengpa Zippor chapa Balak in amaho hi kahenga ahin solin, vetan, Egypt gama konin mihon khat ahung kitoldoh in, amiho hin leiset atom jol jeng tauve. Tun hungin lang amaho hi neihung gaosap peh tan. Ijeh inem itile keiman amaho hi kisatpi jou thei ingting, kadeldoh jeng thei ahiuve, tin ahung seisah e, atin ahi. Hichun Pathen in Balaam jah a aseijin, hiche miho hitoh kilhona nangma nache theilou hel ding ahi. Chule hiche mihonpi jong chu nagagaosap theilou ding ahi. Ajeh chu amaho hi phatthei boh changsa ahibouh uve, ati. Hijeh chun Balaam jong jingpi tah in athouvin Balak hinsol leng le lalchate jah a aseitai, nagamlang uva che tauvin, ajeh chu Pakaiyin nangho toh kakilhona kache ding ajanom poi, ahung ti. Chuphat in Moab gam leng le lalchapate jong akipatdoh uvin Balak henga acheuvin asei tauve. Balaam chu keiho toh kilhona hung ding anompoi, atiuvin ahi. Ahivangin Balak chun leng le lalchapate atam jep, amasa ho sanga ja um jep asol kit tan ahi. Hicheho jong chu Balaam henga ahung uvin ajah a ahung sei tauve. Zippor chapa Balak chun hitin aseiye, kahenga nahung nading imachacha kisuhmosah hihelin, ijeh inem itile keiman nangma minche tah a kabol a ipi pi hijongle, nangin keima jah a naseichan chu kabolpeh jeng ding nahi. Hung teiteijin lang hiche mihonpi hi hung gaosap teitei in, tin aseiye, ahung tiuve. Ahivangin Balaam in adonbutnin Balak lhachaho jah a aseitai. Balak chun a-in dimsetna dangka le sana eipeh ding hijeng jongle, keiman Pakai ka Pathen thupeh kavala kachon theilou hel ding, alhinglel a jong aval a jong kabol theilou ding ahi, ati. Balaam in miho koma chun aseiyin, tujan hi koma geh jeng tauvin lang, ken jong Pakaiyin naheng uva ipi aseibe ding ham kahetdoh theina din khongai uvin, ati. Chuin Balaam henga janlaijin Pathen ahung kilah kit in ajah a ahung seitai. Hiche miho hi nangma kouva hung kit ahiuva ahile, kipatdoh inlang amaho hitoh kilhon tan. Ahin keiman nabol dinga kaseipeh chacha bou nabol ding ahi, ati. Balaam jong jingpi matah in athoudoh in, Balaam chu sangan chunga ahung touvin alhacha teni toh ahung kilhonin ahi. Ahivangin Balaam Balak misol ho toh ache jeng chu Pathen lunghat ahung deu jah jengin, hijeh chun Pakai vantil chu ama kidoupi din lampia ana dingin ana lamtin tai. Hichun Pakai vantil lamlen laitah ana dina akhut a chemjam sadohsa ana kidop chu sangan in ahin mudoh tai. Hijeh chun sangan jong lamlen a konin akiheidoh in, lou jao lah a alhailut tan ahi. Hichun Balaam in sangan chu lamlen laiya hoilut tei ding agon ajep jep jeng tan ahi. Chuphat in Pakai vantil jong lengpi lei teni kah lampi neo laitah ajet aveija pal kigento lai khat a ana ding tai. Chuin Pakai vantil ahin mudoh kit in ahile, sangan chu pal vohnan akinei jengin, chujongle Balaam kengphao chu pal toh avoh beh tai. Hichun Balaam jong alunghangin sangan chu ajep kit tai. Chujou kit in Pakai vantil chu ana che kit in, lamjum lai khat ajet aveiya jong kiheidohna thei umlou helna mun khat a ana ding kit tan ahi. Hichea jong hin sangan in Pakai vantil amu phat in, Balaam noija akol den jeng tai. Chutah chun Balaam alunghang behseh jeng tan, sangan chu atenggol in hajep in ajep jep jeng tan ahi. Number bung 22 chang 28 na chun, hichea hin Pakai in sangan kam akehpeh in, hijeh chun sangan in jong Balaam jah a thu aseijin, ken nangma ipi kabolsetpeh mong monga nangin hitobanga hi thum vei jen keima neivoh a neiden jeng hitam ahin ti. Hichun Balaam in jong sangan jah a aseijin, nangin keima kichepna neibol hita hila, kakhut a chemjam kachoipeh hihen lang, nathatdoh jeng leng iti jong kathanop hitam ati. Chuin sangan in Balaam jah a aseijin, kei hi nangma sangan kahilou hija, nahinkho sung sese a nangman thilpohna le touna a neinei hilou ham? Keiman hitobanga hi kana bolkhah mong hinam atile aman jong ahipoi ati. Chutah chun Pakaiyin Balaam mit akehpeh a ahasah le, aman jong lampi laiya Pakai vantil adina akhut a chemjam sadohsa akidoppi chu amudoh tan ahi. Chuphat in aman jong akunin tola aboh khumin, chuin Pakai vantil chun Balaam jah a aseijin, ipi dinga nangma nasangan hi hitobanga hi thum vei jen naden hitam? Vetan, nangma lamtina kidinte pi dinga keima hung kondoh kahi, ajeh chu nangma lampi hi keima angsunga dingin lamse ahitai. Hijeh a hiche sangan hin keima eimu jeh a thum vei jen hi kiheidoh ji ahije. Hitobanga hi sangan kiheidoh ji lou hile ken nangma katha teitei ding, ama hi kahinghoi ding ahi ati. Chuphat in aman jong Pakai vantil jah a aseijin, keima achonse a kahitai, ajeh chu keima dou dinga nangma lamlen laiya nadin ji chu kahet louhel ana hi. Tun jong hiche hi nangma mitmo a thilse mong mong ahile, keima kinungle kit tange atitai. Ahivangin Pakai vantil chun Balaam jah a aseijin, hiche miho hitoh kilhon tan, amavang keiman kahil chacha bou nasei ding ahi ati. Hijeh chun Balaam jong Balak hinsol leng le lal chapate chutoh akilhon kit tan ahi. Balaam ahung vailhun tai ti ajahdoh phat in ama lamdoh din Balak jong ahung potdoh paijin, Moab khopi Amon gamgi chin gamgi mong mong langpeh geijin ahungin ahi. Hichea chun Balak in jong Balaam jah a aseijin, keiman nang kouva mi kahin solsa hilou ham? Ipi bola kahenga nahung lou ham? Keiman nang hi jatah le minche tah a kabol lel dinga nabol ham atile, Balaam in jong Balak jah a aseijin, Pakaiyin keima kamsunga ahin khum khum chu ipi hijongle kasei ding ahibouve ati. Hichun Balaam jong Balak toh ahung kilhon paijin ani lhonin Kinah Huzoth ahung geilhon tai. Ajing nikhon Balak chun Balaam apuijin Bamoth Baal kiti laiya ahin puilut tai. Chuphat in Balaam in jong Balak jah a aseijin, hikoma hin kei dingin maicham sagi neisempeh inlang, chule bongchal sagi le kengoichal sagi nahin kailutpeh tan, tin aseije. Balak jong chun Balaam sei bang bangin abolin hitobang hin Balak le Balaam in maicham khat khat chunga chun bongchal khat le kengoichal khat cheh atohdoh lhon tai. Hichun Balaam in jong Balak jah a aseijin, napumgo thilto koma hin nangma ana ding jingin, keima chedoh nange, ijeh inem itile keitoh kimuto dingin Pakai hung jeng khat tan tin, ipi pi hijongle aman keima eivetsah chan chu ken nangma seipeh nange ati. Hichun Pathen in Balaam ahung kimutopin ahile, Balaam in jong ajah a aseijin, keiman maicham sagi kasempeh in maicham khat cheh a chun bongchal khat cheh le kengoichal khat cheh katohdoh tai ana ti. Chuin Pakaiyin Balaam kamsunga thu cheng khat akhumpeh in aseitai. Balak henga kile kit in hitia hi naseipeh ding ahi ati. Hijeh chun Balaam jong Balak henga ahung kile kit in ahile, Balak jong Moab gama leng le lal chapate toh abonchauvin pumgo thilto koma chun ana dingsoh kei uvin ahi. Chutah chun Balaam in Pakai in asei dinga thu ahil ho chu ahin sei pan tan ahi. Aram gama konin Balak in keima eihin puipeh in, Kedem thinglhang gama konin Moab lengpan eipuije. Hungin keima dingin Israel te hung gaosap in, Pathen in agaosap lou chu keiman iti kagaosap a, Pakai in ahohdal lou chu ken iti kahohdal ding ham? Ajeh chu molvuma konin ken ama kahin mutan, thinglhang gama konin kahin ven ahi. Israel leivui jat mi khu koiham asim jou ding? Israel meilhang jat mi khu koin asim jou ding ham? Kei jong midih thi bangin neithisah jengin lang, kabeina jong ama beina tobang hijeng hen, ati. Hichun Balak in jong Balaam jah a aseipai jengin, ipi neilo hitam? Kagalte gaosap dinga ken nangma kapuikhoh ten nahin tun, vetan, nangin amaho khu phatthei nabohboh jeng tan ahi, ati. Chuin Balaam in adonbut in, ipi hitaleh Pakaiyin keima kamsunga akhum penpen chu kasei teitei ding hilou ham, ati. Chuphat in Balak in jong Balaam jah a aseijin, lungset tah in keitoh kilhon che hite, chua konin nangin amaho mutan ate. Hiche jeng jong chu anailam chacha bou namu ding ahin, abonchauva namu soh louhel ding ahi nalaije. Hijongleh hichea kon chun nangman amaho sese chu keima ding gaosap jeng tan, ati. Hitihin Balak in Balaam chu apuijin, Zophim lou lai geijin akilhonpin, Pisgah molvuma apuidoh in, hikoma chun maicham sagi asemin, maicham khat cheh chunga chun bongchal khat le kelngoichal khat cheh atohdoh tai. Chuin Balaam in jong Balak jah a aseijin, keiman gal langa Pakai kaga kimutopi kah in, nangma napumgo thilto koma hin ana ding jingin, ati. Hikoma hin Pakaiyin Balaam akimupi kit in, chujongleh akamsunga thucheng khat akhumpeh in aseitai. Balak henga kinungle kit in lang hitia hin naseipeh ding ahi, ati. Hijeh chun Balaam jong Balak henga ahungin ahileh vetan, Balak chu pumgo thilto koma ana ding jing nalaije. Chule Moab gama leng le lalte chapate jouse jong akoma aumuvin ahi. Hichun Balak in Balaam jah a ahin seiyin, Pakaiyin ipi asei hitam tin adong loiloi jenge. Hichun Balaam in jong Pakaiyin sei dia aseipeh ho chu ahin sei kit tai. Pathen chu mihem banga jouse ahipon, mihem banga lungkhel lele ahipoi. Israel phattheiboh din eihilchah in Pathen vangbohsa kapailha theipoi. Israel te chung thudol a mihon veuvin Pathen thilbol khu ahi ti diu ahi. Hichun Balak in Balaam jah a aseijin, ahileh apha himai jeng tahen. Amaho hi gao jong gaosap dan lang, phatthei jong boh dalhel jengin, atileh Balaam in jong Balak chu adonbut in, Pakaiyin aseisei jouse chu keiman kabol teitei ding ahi tia, keiman najah a kaseipeh sah hilou ham, ati. Ahivangin Balak in Balaam chu akouvin, hijongleh hung temin keiman mun chom dang khat a nangma napui kit inge. Ijeh inem itileh hikoma kona chu kei dinga amaho nagaosap ding hi Pathen lungdei ahi jong seithei ahipoi tin asei nalaije. Hijeh chun Balak in Balaam chu Peor molvuma apuidoh tan. Hichea kon chun nelgam chu akisuhvet in ahi. Chuin Balaam in jong Balak jah a aseijin, maicham sagi ma neisempeh kit in lang, chule bongchal sagi le kelngoichal sagi ma neipe kit in, atileh Balak in jong Balaam sei bangbangin abol tan. Chutichun maicham khat cheh chunga din bongchal khat cheh le kelngoichal khat cheh atohdoh jengin ahi. Israel phattheiboh ding hi Pakai lungdei ahi ti Balaam in amusa ahijeh in, masanga banga thupeh holkhoh din achedoh tapon, gammang lang aven atou thim beh tai. Chuin Balaam jong akhodah in ahileh Israel chu aphungphunga ngahmun akisem uva akigol amudoh tai. Chutah chun Balaam chunga Pathen lhagao ahung chun ahileh, Balaam in jong thucheh sei ding ahin sei panin hitin aseije. Kakhangmang tobangin thil kidang tah kamun Hatchungnung Pathen a kon mu kaneije. Israel ponbuh ahoi theijin lusu phung kigol abangin, lui panga hon lei tobang ahi. Egypt gama kona Pathen puidoh ahiuvin, bongchal hang bangin gal asatpeh e. Israel nam hi sakei bahkai abangun, Israel gaosap chan kigaosap ding ahi, ati. Hichun Balaam chunga Balak hatah in alunghang jeng tan, akhut tum teni ajil jengin Balaam jah a aseijin, ken kamelmate gaosap dinga kakou nahin, vetan nangman amaho hitobang hin thumvei jen phatthei naboh tan ahi. Hijeh chun tun nangma in lama jamloi jengin, keiman nangma hi jabol tah a bol dinga kagot nahi, tia kaseisa ahin, ahinlah Pakai amatah in nangma kajabol ding hi asuhtang ahitai, ati. Chuphat in Balaam in jong Balak jah a aseijin, kahenga nahin solsot tolol le ho jah a jong keiman kaseipeh sa lou ham? Balak in a-in dimsetna dangka le sana eipeh ding hijongle keiman Pakai thusei kalval kasei thei louhel ding, thilpha bolna ding hihen lang, thilse bolna ding hijongle kachamchama kabol theilou ding ahi. Chule ipi pi hijongle Pakaiyin eiseipeh chan chu kasei teitei ding ahi tia kaseisa ahi. Tun neive temin, keima kamite henga kakile kit jenge. Hijongle hungin khonung tengle hiche Israel mite hin namite itobanga ahin bol diu ham ti naseipeh inge kate, atin. Balaam chun gaothu asei pan kit in, khonung ding thu kavet le Israel nam kamudoh e. Hiche nama kona ahsi vahtah bang leng khat hung leng ding ahi. Israel nama kona molthal kikapdoh bang ding, Moab lamkaite ajep cheh ding, Seth mite ajep cheh ding ahi. Edom a melmate ajosoh ding, agamsung jouse alo ding, hitia hi Israel in gal ajo jeng ding ahi. Hiche ho asei jouvin Balaam jong akipatdoh paipai jin a in lama akile kit tan. Chule Balak jong achena ding lampi a akiche tan ahi. Phat chomkhat jouvin hitichun abonchan ahung guilhung soh keijin Israel te chun Moab gam jong chu ajou tauvin ahi. Hiche thusima Balaam in athilbol ho, anatoh ho akisei tilouvin, mun danga anatoh athilbol ho imacha akimu tapon. Joshua bung 13 chang 22 a kimu chun, Balaam kitipa Beor chapa phunsan thempa jong chu Israel chaten midang atha lah uva chun chemjama asatlih thauvin ana thitan ahi akitin ahi. Hiche thusima kona jildoh thei chu ahile, Pathen lhacha alen hinang aneo henlang, milham hijongleu hen, Pathen in eiho ichonna diu le ilamlhahna diu ho eiseipeh kalval uva eihon eimaho deidei isei thei pouvin, chutengle eimaho deidei in ichon thei pouve ti hi imudoh thei uvin ahi. Tunia lengpa Balak le Balaam thusim iseinau hichan chu ahitan. Damsel cheh utin thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.